Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Guai, i happy takpi hia? I happy takpi hia? I maite tai nai kei lua, khatvei nuih maisa Happy Sabbath ci khawm ni. Khat, nih, thum. Happy Sabbath. Halleluiah. A nuam Sabbath ni siangtho ni hi. Check, one, two, check. Okay. Ni guk sung tawntung Topan i sepna i bawlnate ah hong ci hong kemin tuni a Sabbath ni siangtho sakin thupha pia a tawlngak ni nang le kei amah min phat thei ding, a tawlnga thei dingin a hun manpha le damna hong pia i Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in tua Sabbath ni siangtho zang dingin hong pai tanote tungah zong Topa a Sabbath thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam kipahna thupha hong pia ta hen. Nopna daihna thupha hong pia ngiat ta hen. Guai, biakinn pai ding i lawp hia? Lawp takpi hang mate. Ya, naupangte bang, khangnote bang lawp lua ahih manin lungdam hang ei. Lawp ding hi, kipah ding hi. I Topa sung lo ngal lungdam nading, lawp nading khat beek om lo hi. Amen. Tuni in hun lap taka hong pai ta, a tate khempeuh a lap lote tawh kibang kei henla, thupha lian zong ngiat ta hen. Amen. Thukim hia guai? I thukim le khutbetna tawh kipsak dih ni. Amen. Halleluiah. Khai le, a hi thei teng dingto in Topa min phatna nei khawm ding hi hang. Van le lei, tuipi, mualpi, suangpi, na khempeuh nang le kei hong bawlin, ni guk sung tawntung bawlin tuni ni sagih Sabbath ni siangtho ni thupha a piapa phattak hi. Amen. Tuni nang le kei damna hong piapa pahtawitak hi. Na innkuan damna hong piapa pahtawitak hi. Na masuan lawhcinna hong piapa pahtawitak hi. Amen. Tua Topa i thupha om kei leh, tua Topa kepna om kei leh, ei mihingte kikepna in ute naute muanhuai lo hi. Tua ahih manin tua Topa i lungsim khempeuh tungsangin pia in a pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Hei, khutte bengin Topa pahtawina pia khawm ni. Tuni in keima lungsim sungah khuavak a hong tang hi. Khuavak a hong tang. Aw, leitung ni sang a vang tang zaw. Leitung ni sang a vang tang zaw. Ka khuavak Jesu hi. Amen. Aw ka lungsung, aw ka lungsung, lungkhuavakna, lungsung nopna, nuamna hunpha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin, Jesu mainuam ka muh ciangin, ka lungsim sung hong tang hi. Tuni-in keima lungsim sungah, tuni-in keima lungsim sung kumpi phatna la sa, amen. Kumpi phatna, tua kumpi phatna la sa in pahtawi khawm ziahziah ni. Kei sak thei lo la ngaihten zong Jesu in ngai le sa peuh ute naute. Halleluiah. A za, aw ka lungsung lungkhuavakna, lungsung nopna, nuamna hunpha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin, mainuam ka muh ciangin, ka lungsim sung hong tang hi. Tuni-in keima lungsim sungah Topa hong tum manin, amen, i lungsim sungah i Topa tumsak ding hi hang. Mun pia i lungsim kongkhakte hong ni. Lungnopna le gamtatna pha hong po, hong palpah hi, amen. Aw ka lungsung lungkhuavakna, lungsung nopna, nuamna hunpha hi, amen. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang. Tuni-in keima lungsim sungah, tuni-in keima lungsim sung nuamna lawpna dim hi, amen. Lawpna dim hong piaksa le hong piak lai ding, sa le hong piak lai, thupha nuamna hang. lungkhuavakna, lungsung nopna, nuamna hun pha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Tua na sin thu sut leng maw, tua le niam sin thu. Tua na sin thu sut leng maw, tua le niam sin. Thei phak lo sia lungmawlte i hi. Sia lungmawlte. Aw tung Pasian itna vangin ei ding khua a hong vang. Itna vangin ei ding khua. Tun a tate hi hang e. A tate hi. Aw tua na sin thu sut leng maw, khatvei pahtawi khawm lai ni. Tua na sin thu sut leng maw, tua le niam sin thu. Thei phak lo sia lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin, tung Pasian itna vangin ei ding khua. Tun a tate hi hang e, halleluiah. Hi hang e. Phatna zailan lawm ging, phatna zailan lawm ging. A kilawm sem gual tawh vanglian Topa min phat ni. Amen. A vang le i Topa min pahtawi khawm ziahziah ni. Tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suan ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Amen. Zu le va bang gam mual a vakvai a i om. Tua itna in nang le kei hong honkhia hi, ute naute. Tua itna in suahtakna hong pia hi. Amen. Phatna zailan lawm ging, a kilawm sem. Vanglian Topa min phat ni. Amen. Nang le kei damna hong pia pa pahtawi khawm ziahziah ni. Tua na sia lungmawlte, tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Itna vang siamnate le satnate nei hang. Siamnate le satnate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Aw lamdangin thupina e, lo banga hong khualna. Lo banga hong, Topa ei din hoihna e. Pa ei din hoihna e. Amen. Phatna zailan lawm ging, a kilawm sem gual tawh vanglian. Amen. Ute naute, lungsim khempeuh sung kia tua a lian pen pa pahtawi khawm ni. Tuni a Sabbath ni nuamte hong zaksak tua i Topa hi. Damna, lungnopna, khamuanna hong piak tua i Topa hi ve aw. Aw itna vang siamnate le satnate nei hang. Itna vang siamnate le satnate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Aw lamdangin thupi e, Topa kote nong itna. Lo banga hong khualna. Topa ei din hoihna e. Amen. Phatna zailan lawm ging. Phatna zailan lawm ging. A kilawm sem gual tawh vanglian Topa min phat ni. Halleluiah. Tua na sia lungmawlte, tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Phatna zailan lawm ging. Phatna zailan lawm ging. A kilawm sem gual tawh vanglian Topa min phat ni. Amen. A phattak pen Topa nangmah na hi. Aw pahtawi ding kilawm pen nangmah na hi hi. Aw a tual niam pen siam dom sang tua i Topa hi. Tua na sia lungmawlte, tua na sia lungmawlte, tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e, Topa ei din hoihna e. Topa ei din hoihna e. Tua i Topa khut beng na pian pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Ute naute, i nuntakna khatvei lungngai leng, Tuma kum 5 kum 10 lai a beisa na nuntakna, na innkuan bangkua sung lungngai kik in. Haksa sa in lungkhamin, sinkhamin na om hun tam ding a, na ngaih nawn loh hun tampi om kha ding hi. Tuate sung panin Topan kum khat khit kum khat, kal khat khit kal khat hong suanpih in hong gualzawhpih i Topa hi. Halleluiah. Tua Topa hong itna nang le kei a ding kicing hi. Tu zingsang in a Sabbath ni nuamte zong hong zangsak i Topa hi. Eite dam man hi kei. Zingsang khuavak man hi kei. I Topa hong photna hang hi. Amen. Tua Topa itna khatvei lungngai khawmin pahtawi khawm lai ding hi hang. Zan khuamial sung hong kem i Topa hi. Sun tawntung hong kithuahpih hong tonpih ding zong i Topa hi a, ni khat khit ni khat hong gualzawhpih ding tua i Topa hi. Tua i Topa loin nang le kei kal khat beek suan thei lo hi hang. Tua i Topa itna khatvei lungngai khawmin hih la tawh khatvei Topa khephung zuan khawm dingin kizawn nuam hi hang. Zan khuamial sung nong kem manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawhsia lametna thak nong gua. Amen. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong, sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Zan khuamial sung, zan khuamial sung nong kem manin nuamtakin ka, amen. Nuamtakin ihmut theihna Topa hong kepna hang bek ahi aw. Tu zingsang khuavak pha ihmuhna zong Topa thupha hang bek ahi. Eite kikep zawh man hi kei ute naute. Nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Amen. Sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Amen. Tua Topa tawh i lungdamna pulakin pahtawi khawm ni. Ka lungdam, Topa kei nong it. Oh, ka lungdam lua Topa, kongte nong hehpih man. Amen. Ka lungdam, nong piaksa thupha, amen, nong piaksa thuphate kicing hi Topa. Na nang kong pia Topa, lungzinna le, lungzinna le, na le zatna, lungmei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun ka cidam, sim zawh loh tam zaw e. Amen. Ka tuah thute tel zo loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate sia om ngei kei Topa. Oh, tua Topa nang le kei sia geelsak ngei lo hi. Amen. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Oh, ka lungdam Topa, ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko piakpia, na nang kong pia, Topa lungzinna le, lungzinna le, na le zatna, lungmei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zawh loh tam zaw e. Hi mah ei Topa, tel zo loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei. Oh, Topa geelnate a sia khat bek om ngei lo hi. Eite nih a hoih pen hong geelsak tua i Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Oh, ka lungdam, Topa kei nong pate hang. Lungdam kong piakpia, na nang kong pia. Tua Topa tawh lungdam zahzah pulak khawmin ko khawm ziahziah ni. Tua Topa tawh lungdam zahzah pulakin ko khawm ni. Tuni Tuni ciang damna hong pia tua i Topa hi kong i sanggam. Eite kikep zawh man hi kei. Aw man le hentheihna pan hong suaktasak i Topa hi aw. Na innkuan damna hong pia tua i Topa hi. Na lungdam zahzah pulak in la ko in. Aw tuni na thuphate hong pia nuam tua i Topa hi hi. Suahtakna hong pia nuam tua i Topa hi. Amen. Tua i Topa hong kepna nang le kei kicing hi. Lungzinna le na le sanna lummei bang hong tuam zel. I lungdam hun, i cidam hun tamzaw hi. Nuntakna haksa na sa hiam? Mangbangin lamet bei na kisa hiam? Topa hong piak thuphate kicing ahi kong i sanggam. Amen. Na gelnate a sia om kei Topa. Amen. Ka lungdam. Ka lungdam. Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih ma. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa ka lungdam. Ka lungdam, Topa kei nong it, amen. Ko leltak nong it manin Topa lungdam ung. Ko leltak nong phawkkhak manin lungdam ung ei Topa. Amen. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Lungdam ko biakpiakna. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Lungdam ung Topa, tu zingsangin na mainuai ah lungdam ko biakpiakna sang pen hong pia ung. Santham cing biakpiakna phatna hong hisak ngiat ta in. Amen. Nangma phatna sungah om lungnop suahtakna, damna, hauhna, khamuanna na tate tung mimal kim tungah tunin hong buaksuk ngiat ta in. Kha Siangtho kote laizang om inla tuni Sabbath ni siangtho ni thupha pia in siangthosak in tawlngak ni in ko na tate lungsim sungah nangman mun hong la inla Topa, nangma deihna bang zia le tong bangin hong kalsuanpih kithuahpih ngiat ta in. Tunin nangma hoihna musa in lam hong ciahsak ngiat ta in. Damlote damna hong pia in. Suakta lote suahtakna hong pia inla lungsim vangik mite lungsim tawldamna hong pia ngiat ta in. Khalam thanem mite khalam tha sai in lam a ciah ni hong hisak ngiat ta in. Jesu min suangin lungdam ko in a thakin kong kiap uh in hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Sabbath Shalom. Sabbath Shalom. Hai le guai, tutna ngah nai lote awng lai, hih lai zong awng lai, hih lamah zong awng lai, hua a lai khawng awng lai inah. Deaconte, elderte inah mate i lawmte tutna nuam penpen in hawmsak unla. Nung nipi san a nuam zaw inah tuni Topa min phat khawm lai ni hiang. Halleluiah. Nidangah i ngah thupha sangin tunin a tamzaw thupha i ngah ni Topa hoihna i muh ni hi ding hi. Halleluiah. Kal khat sung Topa na thu nungta i siapa, Siapa Boih tungtawnin i tangko khawm, i ngaikhawm a, tu-inah a kipat ni bang hileh ut phial lai hang ei mate. A kipat ni pan le ut hang ei, ahi zongin a tuni pen a tawp ni hong hi dinga, ahi zong i siapa pen kal khat sung hong tam lai dinga, mai Sabbath ciang om Malaysia om lai ding hi cih kitheisak nuam hang. In, tuni hun masa i paizia ding tawm kizasak kik ni. Nung Sabbath dan mah inah Topa thu nungta mah ngaikhawm phot ding hanga, ahi zongin thungaihna hong buaisak thei ding mate, sia le pha khensiam nai lo i taneute hong kah zakzak a le khan meng a taipih pakinah i lam lutpih kik zel ding hanga, i gei-a naupang cing lai khawng kuaman na no kauhkauh, na nuisak kauhkauh kei un cih pen Jesu min tawh kizawn zel hang ei. Bang hiam cih leh i thunget ciangah pawlkhat pen na nui kauhkauh in ah a mawng nui lo, a kinoh mana nui khawng hi pian ahi ciang maw. Tua pen i biakpiakna a namtui nading lunggulhna hi. En, den ciangin ah i zin mang mah hi. Sia Sut Tawng in Topa min phatna langsa dinga, tua sungin ah Topa ding a puak sumpite kaikhawm ding hi hang. Hong kaikhopsak dingin ah Mary le Puite cial ding hangah, ngapsak dingin ah Pa Pau Ngaih Pau zahtakna tawh cial ding hi hang. Tua ahih manin ah a baihsatna na kiginsak nading uh Jesu min tawh kitheisak hang. Nung nipi a kipulak sam mah bangin ah i laibu a thak sitset Zopau a a kibawl masa penpen, Malaysia kibawl masa pen maw, Kawlgamte zong nei nai lo, USA zong nei nai lo, hih Child Guidance, tate makaih zia bu tampi om lai manin ah, a ngah nai lote in ah Sia Thang Pu kiangah maw, ama department head in ah, nana Sia, ken bu khat deih, ken bu nih deih na ci un la maw, Sia Thang Pu kiangah na dawp un. Tua khit ciangin ah hih kumkikna lamen innkuan zong tawmcik om lai in ah, hiah Pa Pau Ngaih Pau in ah kem in ah ama hi maw. Hih pen bu khat 30 hi ding a, hih bel bu khat 25 bek hi. Mate, na ngaisak mawte mate, hih pen a ngah nai lote in na la un, la ciat ni. Hih zong bu 10 om lai bek, i siapa nung nipi a i tangko hi a, bu thum khawng bei pan maw, i siapa ahih manin ah a ciah ciang mate a laibu a puak kik ding bel mate van le i ci ta zong nang lem lo ding manin ah, bu khat 15 tawh maw laksak in ah, zing nitak biakpiakna zat theih ding maw. Kitel mate, Maranatha, zing le nitak nisim biakpiakna January ni 1 pan December 31 dong a niam sitset in ah zat pah setset ding. Nisim Topa tawh kizopna thuk semsem na tua bu khat 15 bek hi, kei kiangah hih pen kei kiang dawp un. Ci ni maw? Hai le. Khatvei Happy Sabbath na kici phot dih vo le, guai i gen nop bei nai kei na, Happy Sabbath na kici lai dih vo. Ei, tua teng i gen khit ciangin ah ei dai ding hang a, thugente lasate ngai ta ding maw. Tua pen ei pau hun i phot ei. Ei pau hun, ei, mate, chairman ten ei mipi hun hong pia mangngilh paupai ciang en. I gen nop khin man lo i ciang maw. Hai le, Happy Sabbath i kici khit ta leh, Sia Sut Tawng le mate sumdong dingte, sumap dingte sam ding a, tua khit ciangin ah i siapa in ah amah deih tantan hun hong zom ding hi. Phatna langsak nop leng pawlpi mite in ah i za nuam mahmah lai hi, a thu bek hi lo in ah ci zong pen a na kigin sim khekhe nading ah maw, a theisak hang ei. En hun ama deih tantan a zang ding manin ah maw, siapa zong tua thei khawlsak a tun ah Topa min hong phat ding a tapa le mate Kha Siangtho khutbetna tawh muak khawm ni le. Happy Sabbath. Guai, nong cimtak uh hia, ding pahpah ing ei. Siate deihsakna tawh khatvei Topa'n damna hong piakna hangin ding thei ka hih manin lungdam mahmah ing. U Cinpi, Sia Cinpi, Topa Hoih Cinpi phuah hi, Pasian Innkuan cih la tawh Topa min phatna hong nei nuam ing. I theih leh phat khawm ni maw? Sianmang Jesu nau bang ka san khitte, ka nundan ah ninin hong nuam semsem. Vantung tuuno sisan manpha hang hi. Na khempeuh tung gualzawhna ken nei ing. Miten hong thei khakpih loh hang hi. Aw ken ka nei Jesu sisan hang hi. Miten hong thei khakpih loh hang maw? Ka nei Jesu hang Pasian innkuan ka hi zo. Tu-in bangmah ken ka nei loh hangin, Miten hong nawh khinin hong pampai zo. Phamawh kei Jesu sisan manpha hangin, min hong telpih lo hauhna bukim nei ing. Miten hong thei khakpih lo hang hi. Aw ken ka nei Jesu sisan hang hi. Miten hong thei khakpih lo hang maw, ka nei Jesu hang Pasian innkuan ka hi zo. Tun ken bangmah kisam ngei nawn kei ning. Vantung hauhna khempeuh kei a hi zo. Lungdam tak Topa hoihna gengen ning. Gualzote tung gualzo penpa hi tang. Miten hong thei khakpih lo hang hi. Aw ken ka nei Jesu sisan hang hi. Miten hong thei khakpih lo hang maw, ka nei Jesu hang Pasian innkuan ka hi zo. Miten hong thei khakpih lo hang hi. Aw ken ka nei Jesu sisan hangin, miten hong thei khakpih lo hang maw, ka nei Jesu hang Pasian innkuan ka hi zo. Tua Jesu hangin Pasian innkuan ahi kim ding mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam. Cumpite ap ni le. Hong it, hong cing, hong kem, hong neih tawntung kote biakpa aw, zan nitak a kong thung in ah na dong dawng a, zan tawntung buainate met lo in ah, cidam takin tuni Sabbath-te nuam takin zang thei dingin ah, na tanu hizah nong kaihkhop manin lungdamin na min kong phat uh hi. Na minthang na vanglian tawntung ta hen. Kote kuak bek pai lo in ah, nangma dingin ah Topa nong piaksate lakah kong khiatkhiat uh sumpite tuni nangma khut kuak hong muanhuai kong ap uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, tampi a pia zo semsem ding thupha nong piaksak a, na tanute a neu penpen lian pen dong tungah a zah 100, 1000 dong thupha namkim nong luansak a, gualzawhna nong piak ding deihin ka sumpite bek hi loin ka nuntakna, ka hun, ka vai khempeuh na khut kiang kuak muanhuai sungah a thakin kong ap uh hi. Hong sangin kote biakpa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hong hoih thei ceucau mahmah uh cei guai. Ei hun i khut sungah om henla, themkhat bang a kisotto thei hileh, hih lungdamna thupuak pen a tawm penpen nitak 18 ngah leng ka lunggulh mahmah hi. Thuthuk a, a pat pan i zon loh manin i khialhna le i pukna, i lampialna tampi tak om ahih manin ah, a tawm pen nitak 18. Mundangte ah nidangin hun masa lai-a siapite in hih thu a gen takteh a kha in giahden in antang amau mah in pua in ah a nasep ngiatngiat uh ahi. Ahi zongin tu-in ah ahih leh antang an guai ding kei puak cih thadah in ah vai khempeuh siate le pawlpi mite in vei mahmah in ah nong vaihawmsak man un ah lungdam mahmah. A hiang hong ana peuhmah zel ing. Thugen pen ka gen nop tam lua, subject teel haksa lua mahmah. Tun la ei a dingin ah sermon tawpna hong hi to ta in ah, bangbang ahi zong nitak sim a i zakte, pawl min, mimal min, ahih kei leh a phoihsi khatpeuh muhdah man hi lo zaw a, Lai Siangtho in cih hi ci khawm tek in ah, van Kanaan gam zuanin paikhawm tek hi leng, leitungah vangam nopna kiciamkhol thei lua hi cih mu ka hih manin ah, Pasian hong lahna tantan ciang Lai Siangtho sim in ah, a pil pen hi het lo, a thei pen hi het lo mah in ah, theihzah ciangciang Topa kammal a lungngai khawm hi hang cih hehpihna tawh hong telsiam un. Tak ciangin ah, koikoi ah i om zongin Pasian hehpihna lo tawh mi kikhuasuak ngei lo ding hi. Pasian hehpihna vilvel hangin kinungta hi. Tua ahih manin ah thupha hong luanna thupha nak ahi i Topa mah phawk tentan in ah, a tamtam cihna hi lo, min ne tah cia ne hi lo, min sem tah cia sem hi lo. Nang le Pasian na kitheihna tawh kumkikna lamen innkuan taktak ahi dingin hanciam tek ni. Sawltak Paul in, ute naute, i tunna ciangciang hanciam ni a cih mah bangin ah, i Khristian nuntakna nisim a i galdona hanciam a kisam ahi. Zingsang sim nai 7 in pongman a thunget pen kal khat sung haksa lo hi. Kha khat ciang haksa lo a, ahi hang tawntung a Pasian tawh kizopna ngeina khat a neih nadingin hun i piak kul a, takte hepkhiat a kul pawlkhat om ahih man hanciam a kul pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah i tunna ciangciangin ah hanciam to semsem a, kung dong a tai tek dingte hi hang cih zong khatvei tha kipia nuam hi hang. Tuni-in ah bangmah ahi het lo, a pil lo pen, a siam lo pen mah, Pasian na it man uh leh Pasian na zahtak man un ah hih thuman tangko dingin nong sapna uh manin ah, pawlpi kem siapa Pastor Daniel, takte Pastor Thu Mung le church board member, takte pawlpi mi khempeuh tungah ka lungdamna in ka kam in cin lo a, ahi zong ute naute, mihing lam pan eh kei kong puak zawh khat zong om lo hi. I biak Topa Pasian kei uh kong thuh theih loh lei thupha, van thupha le a diakin lungnuam taka suakta taka om theihna thupha Topa'n nang le na innkuan sungah hong piasuk ta hen. Sep ding tampi tak om a, i vaipuak kibang lo ahi hang i pandai kibang hi. Tua ahih manin ah i khahsuah het loh dingte, khahsuah kei zong a dangte nusiat zawkna ngamna tawh i vangam mah khek tangtang in ah Topa lam zui hoh ni ci-in ah khatvei a hong zawn phapha nuam ing. A tawpna hi ta a, tu-in ahih leh i thulu dingin van kum tul manna ahih kei leh vacation, Pasian mi siangthote in hun nuam lakkhopna ci-in ah thulu i teel ding a, hih tawh i cialpi a thu a khup hi ta ding hi hang. Den ciangin ah hun nihna sungah a lamkik dingte, a puahpha dingte cih thulu bek hong hi to ta ding a, thukhupna tawh kinei to ta ding hi. Tua ahih manin ah hih thugen tua ci zaw deuh leh hopih nopna nong nei uh leh, a cianpiak nopna nong nei uh leh, ahih kei leh phone tawh ahi zong hong paupih nuam na om uh leh, Apa Myanmar Facebook page panin zong ka leihsa om ding a, takte in ah kei Facebook min pen ka min Pau Boih hi napi in a masa pen kingah nawn lo ahih manin ah Pau Khai ci-in ah na na laih pak ing. Tua tawh a hun zui-in kihopih thei, deihdeihna ah zat theih ding a sinteng a kigingsa in om lian ing ei. Pasian min tawh ahih nak leh in ah den ciangin zong Pasian min phatna, kei a bel ka siam man hi lo dingin ka lungsim sung phu velvel, zingsang nai 2 le minit 23 ciang dong kei guakin hotel ah ka sak a, ka sak khit teh thu ngen in ah lum. Tua ka lasak ka deih pen den ciang hong sa nuam ing in ah, ka siam man hi kei in, deih lua mahmah leh hih tenga hong paikhawm Pasian tanu tapate in tuni Sabbath ni-in tua la tawh lungngai khawm leng cih lunggulh lua mahmah ka hih manin ah, zanin ka ngaihngah la khat i vekpi a sakkhop ding hong teel ing maw. In a dangte i pai ma-in ah point a lem dia sia. Oi, sorry. In ah, vantung kum tulna manna pen a lunglut huai mahmah khat hi. Khristian khempeuh in tua lai-ah mun kingah lo ding hi. Ahi zong ute naute, amah kumkikna lamen a, a thumang, Pasian a zahtak, Lai Siangtho in ci hi a cih leh paulap a zong puatpuat thapai den keite kingah lo ding a, hi ei Topa hong pai in a cih leh a mai-a tui thukna mu nawn lo a, Topa zahtak mana a kalsuan phei Peter i khansak khuin za a za kingah ding hi. Amen. Ahi zongin ah lunghianna tawh na et a ahih leh tua lunghianna in i kha galdona sung a lian pen gal ahi. Pasian muanlahna. Jesu nih veina hong kum kik ding ci kitangko, nisim a thupiang lapiangte in i mitmuh in kuama tel zawh lo, kuama i nial zawh lo dingin i bangkua sungah, i gam i lei sungah thau tangin, bom tangin, ahih kei leh kimat kihen in, duhna kialna in, cihmawh gentheihna in i innkuan sung hong nawk laitakin, a ngeina mah bang lel le va cih puatpuatna pen kha galdona sung a lian pen hi a, hong puksak masa pen ahi. Tua ahih manin ah hih kumtul thukhenna, vana Topa tawh hun hawmthawh om het lo a hun zat nadingah i kihel nop ahih leh, nambat khat, na thu in ka khe a ding lam hong lak meivak hi cih tawh kalsuan a, Topa thu tawh kalsuanna in a muanhuai penpen ahi cih tuni a thakin kiphawksak nuam hi hang. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Mangmupa Johan in hih bangin Pasian lahna na na at hi. Mangmuhna lian 21 a neu 1na, 1 le 2na. Tua ciangin vantung panin vantungmi khat hong paisukin, kuahawm thukpi honna tawh tang le sikkhau khainiang golpi khat a tawi ka mu hi. A zomah bang gen hiam cih leh, amah in tanglai gulpi dawimangpa ahih kei leh Satan zong a kicipa manin kum 1000 sung, bang ci ta? Kum 1000 sung, kum 1000 sung, kum 1000 sung bang ci ta? Bang hangah hencip hi ding hiam? Dawimangpa khih nading khau golsa min ci kici. En tua lamah lehlak bilbel. A khang, a khang in ah Pasian mi siangthote vantungah galphuang in ah Pasian thukham sawm langpan a, Pasian bekin a neih ding za deihgawh ahih manin ah piahtana hong om lian hi. Nitak sima i pulakin gam buaina, yetkuan sung buaina, innkuan sung buaina ah na en lecin a tamzaw kei cihna a tam mah hi. Mun kituh, za kituh, buaina bekbek, gam kituh. Vantungah hih kipan masa hi. Om nading muna om lo, ei sep ding sem lo a, ei om lohna tenga va kitulmawhna pen piahtana lianpi ahi. Tua manin vantung pana galphuang pan a khang a khangin a mite bawlsia, Pasian mite bawlsia in, Pasian pawlpi a do den thapai tu na hi. Bawlsiat hun kipia nawn lo ding. Kum 1000 sung kikhih ding. Khih ding cih takte a mun ding om lo zong, vah nading lah nei lo ahih manin thong sungah kikiasak ciang kikhial lo ding hi. Ahi zongin tua kum 1000 sungin vantungah Pasian mi siangthote thukham sawm zangin ah maitang zahtak om lo. Kumpite Pasian zahtak lo. Vanglian Pasian gumpa pang bet a, a pang teipi tawh dawt a, Pasian Sabbath ni awlmawh lo a, piangsakpa om lo hi ci a nial tantan ta kisik lo mi khempeuh a dingin ah tua laitakah a ngah ding thukhun, amau a ding thaman vantungah thu kikhen ding hi. Tua manin khem ding om lo ahih manin khih cih kammal na na zang hi. Lencip thongkia i ci zaw diam? Tua ahih manin ute naute, hih sungah a kihel dingin Pasian in sisan manpha tawh hong tat hi. Halleluiah. I Khristian nuntakna i standard ngiam lo hi. Ol ngaihsut lo mahmah i hih manin en amen ci suk le Pasian in a amen ding sa suk ziau hi a. I Khristian nuntakna standard sang ahi. Peter in bang ci, khuazing sung, khuamialpi sung pana saptuam khuavak tate na hi uh ci. Ka Kawl lai in bel, baye amyo minsi zeng pai thai to tu ci. Kumpi namte, gamluah dingte i hi. Gamluah ding pan gamluah ding gamtatna tawh a gamtat kul hi. A gamluah, a gamteng thupi sim lo, bekuang khat tawh a laih ngam seupa in a pa kiang pana a thupi sim loh mana a tan tuni-in ute naute ngaihsut huai hi. Hih in thu tampi tak gen hi. Van i thaman ding le i gam ding awlmawh lo a, ankuang khat le sum le pai ahih kei leh leitung gualnopna tawh van, a vangam a khek mi tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni-in biakinn sunga hong tu Pasian tanu tapate in na a kimang lo leitung gualnopna, angkawm, thangtat, nopsakna lamlam a tai ding hun nei nawn kei hang. Ahi ahih leh ahi, ahi lo ahih leh hi lo. Pasian lamah kihei hun a, a man nuntakpih hun ta hi cih tuni-in a thakin kiphawksak nuam hi hang. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tua manin amah in tanglai gulpi tu laitakin ahih leh hun kipia a, a ut utin na sem. A khang, a dawng lai, a teek, a ham, a sihsak nuam in si. Mun khempeuh ah galphuang den. Pawlpi sungah a hu hong khah takteh Lai Siangtho sim lo a, mi tamtam cihna le dangnalna peuh, ahih kei leh zuauthuapa hang ciamnuihna tawh kihel peuhte tawh online pana thuhilhna tawh kilungkim ta mai in ah, damdamin i Khristian nuntakna i thang kiam semsem, nem semsem, nem semsem. A sawtna takteh biakinn pai loh hang online panin kingai thei ngah lele ci ta. Eimah tekin i sim nawn lopi, ute naute. Tua manin i pawlpi sungah thuman kigenin hileh, tanglai vai a cih tawh, muhdah huai lele a cih tawh, gamtatna suang a cih tawh, thukham hi den kei a cih tawh, Sabbath tawh thu khup den kei a cih tawh, a om hi lele. Ei, om mah, a om sa lua. Hong mai ngah mahmah in ka ute khat in, no Seven Day ten effort bawl in a tawpna, sapi tangthu hong ci nu cin. Tak ciangin ah Sabbath tawh thu hong khup lel nu cin kilamdang kei teh hong ci se. Hi mai. Ai-ang, ka min Sabbath ci, tawlnga cihsuk ziau hi in, van le lei tuipi na khempeuh bawl a, a piangsak pan manphasak mahmah hi. En hi ciang a tel lo, a kan lo bek hi. Tua mah ute naute, manpha hi. A neipa manphat man a, hih ni, a ni hi lele kilamdanna om lopi ahi hang, a neipa vanglian ahih manin, a neipa hangin a vanglian ahi. Tua mah gen loh phamawh, ka mite hong ciah kik uh hen, kipuahpha uh hen, kamsangte. Jeremiah bang Lamentation hong suahkhakna kammal, kahla cih Lai Siangtho suahkhakna a thu, a background na en leu cin thu hoih hi lo hi. Vei lo mahmah, kapkap mai, a mite in awlmawh lo, mi bangin dangna lo sawnsawn. Gen nuam lo a kisa, a gen sunsun tuak lo. Tua man mah in ah Pasian in, Topa aw, kei mi bangin dangnal keng, mi bangin siam lo ing a, Israel mite lakah panmun, pilna, siamna, za tawh, neih le lam tawh a til a hain kamsangte tampi tak om hi, tuate zangin hi lo hi. Tua kamsangte man ka thukham le amau leitung nate hel in ah hualkhawm uh a, tua pipi keimah bia hi ci teitei uh hi. Pai inla, lam ka bom a dingin hih thu hangsan takin gen ci lian. Ute naute, Pasian thu ahi. Tua manin tulai natna in kisit hileh Jeremiah kamsangpa sin kensa hi ding hi kici zen hi. Kapkap mai. Tam lawh kei. Bang cih ding Topa? Jeremiah a lian 2 en. Gamgawtak laka khedap nei lo ling laka hong zui langlang teitei, tua laitaka nong itna uh tun koi-ah om ahia? Kawlgam sungah a zu a ham thuak, gentheih haksatna tampi thuak, vanlam tawh pai zo lo, leilam ah pai haksatna tampi tak thuak, Malaysia leitang i tun ciang i tate biakinn tung nawn lo. Ei zong lah biakinn tun theihna dia i innkuanah i biakna tau lah puah sawm tuan lo. Khatvei, kal khata khatvei nipi sim nading le sanggam u le nau teng tawh kimuhkhop theihna dia biakinn pai. I Topa deihna takpi a om diam ci-in ah tampi tak ngaihsun. Tua hang Jeremiah te kap hi, ute naute. Hih ciang i ngaihsun ngei hiam aw ci-in ah koikoi a om kam zong ka thuhilh ngei khat hi. Tua ahih manin ah a sawt lo ah hong pai ding pa hong zekai nawn lo ding hi. Mihing khempeuh i gamtatna bangah a sia a pha, a simtham a i septe na hong thu hong khen ding zen. Ziauziau ei upna tua dan hi ziauziau lel tak mah ciah i gamtatna khempeuh hawmthawh om lo in thu kikhen ding hi. Nungak tangval, a ham a khangno, numei naupang, bangmah thei nai lote nu le pa gamtatna tawh thu kikhen ding hi lai. Nang i thanemna le Pasian thu na awlmawh loh mana bangmah thei nai lo na tanu na tapa in thuak lawh ding hi zen. Tua ciang upadi tayasiyin ahih leh tua dana Pasian thu theihna pia awlmawh lohna in ah tamin taka cian yuai a cih gentehna bang, kei bel upadi laibu khong sim uk in ah ka sim sunsun lakah lutat muh cin mithahna upadi tawh thu a kikhen ding teh, thu a kisit tak teh, a masa mi si, mi khat si, i muh a mat theih ding om lo ahih manin tua pen muanmawhna tawh kila masa tak teh sit. Bang hanga si a tungah hoihtaka kisit inah, tem tawh a si, tem liamma tawh a si ahih leh khatvei liamma le nihvei liamna a muh kibang thei ngei lo. Khatvei ahih leh a lawmte lot tawh a tunga tu in kamsiatna tawh sivat thei. Eng nihvei ahih leh kamsiatna hi nawn lo. Thumvei ahih leh puzu. Livei ngavei ahih leh mi that taktak sawm cih taka sawm a, a that ahih takteh, a mi hong zong ta uh, a muh takteh, amah pen mawh nei hi cih tawh khensat masa. A mawhna pana koici mawh hiam cih a tisei a diktaka kanto, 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 a tawpna thah cih taka thah ding gelna tawh i maninah cinah a upadi khauh a cin khauh hi. Pasian thu mu thei a awlmawh lohna in, tamin taka intentional law, ama i hong piak thaman i san kul. Tua manin umsuk ziau, thu ngensuk ziau, thadah lua kisa a thunget ding lai-a atin a lukhungah zan nitak a teng Topa lemsak mahmah. Ei, tua bang ding hi lo. I lamet pa eite a ding hong pai ding ahi. Amen. Amen. Ei, antanga thungen om ina guai. Halleluiah. Tua pen deihse hi veng aw. Amen. I biak Pasian vanglian hi. Tua Topa a sawt loin hong pai ding hi. A tel tuamteng la ding a, vantunga kum 1000 sung hawmthawh om loin thu kikhen ding hi. Nasem dawi sawltakte a kipan a pupa uh lo buang khempeuh a khem ding uh la om lo ahih manin hencipcip hong zang ahihna tunin a thakin zong phawk kiau leng ka deihna khat om hi. Hih lai-ah Topa kammal Lai Siangtho in bang ci? Tu-in vantungah gal kidona hong om a, Michael le a vantung mite in gulpi le a vantung mite do uh hi. Zo ahi a lel. Gal kiphuanna khempeuh ah thuman in tawmvei lel ding a bat hang a tawpna thuman in zo den hamtang hi. Na bangkua sung nuntakna, mimal nuntakna khat veivei kinialna a tampi tak lakah thuman in lel dekdek thuak haksa lua. Thuman na sihpih ngam nak leh na tung nun hun hong om teitei ding. Vantungah gal kidona om a, Michael le a lawmte in gal zo hi. Ahi zongin tua tanglai gulpi guallel ahih manin ah gulpi le a vantung mite vantungah kiomsak nawn lo hi, ci-in ah Topa kammal Lai Siangtho in hong hilh hi. Hih lim hong etsak pak le uh cin, ama deih bangin vantungah mun a ngah nawn lo takteh leitungah hong kikhiasuk a, i kamsiatna tua hi. Kamsia i ci diam, i hamsiat mahmahna. Tua manin mantaka ki-ukna a om kim lai-in ah Pasian i agenda teng khempeuh, plan khempeuh phiatsiang nei ding hanciam in ah ama deih bang lianin thu hong zek ta hi. Nitak thumna i pulakna sungah nuamtaka nupate khawlkhopna kuamah eng lo a, en la mite eng lo, mi la ei hong eng lo, a iang en an ngawl khiukheu se a cih hi lo kai. Nopsakna kicing munah a ut ut a zalen a, tangguak a a om ahih lam Pasian vangin sel ahih manin ah a heina peuh ah a lawmnu I love you hi den ke. A lawmpa lah I love you. Zingsang sima good morning hi den ke. Tuzing i good morning hia guai? Happy Sabbath. Lungdam ei. Na hau hong kimu zaw deuh ei, lungdam ei maw. Heina khempeuh a maitaina ahi hang, lengnapa sap lohpi-a hong lut, ama kudai kilang lo, jakhan a kikala zat hong nei. Tua pen lamdangsa, siasi phei lian, na pasal ukna nuai-ah om ding cih thei hi napi in, simvak, tuamtat, sumtuam neih, puantuam neih, bangkua sungah a om hia? Na om le tua phiat vo maw, hoih lo. Pasalte i zite bandai i thanah pia le i khangtawna kilemna om lel. Amah a tua lunggulh hi le, a tua khat no a din, no a president sem lel din, a sum bandai i mu pen i zite hi lel di e. Tua pen kitotna vai lem penpen ei. Manlang pen ut lo, vakkhia, kizopna hong lut lian. Tua panin ah zinpa i thugen a duplicate a meihtu zaw pen um ta ahih manin ah hih tan ciang buai nang pia. Pasian i sanit ta cia a, a vaihawmna khempeuh ama thu dinga hong satkham lian ta. Tuni ciang dong i puahpuah i zunzun ahi phial kizun thei nawn lo. Mawhna sung kithuk lut lua mahmah ta. Tua ahih manin ute naute, tu tunga i cialpih in Topa in hong hopih i innkuan sungah puah ding om a, tua i puah takpi a, i nuntakpih takpi a leh mi in eite puahphate hong ci ding a, hong zuan bek ding uh hi. Hong iplah bek ding a, i thugen sung lut ding hi. Na kipuahphat masiah Pasian hopihna za nuam lo a, ei le ei thu tawh i gamtat laisiah hih puahphatna i bangkua sung tung ngei lo ding hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua kipanin ah tuni tan ciang dong a kinial thei lo i ci diam, i puahpuah i zunzun zongin a kizun thei lo zah ciang dong dingin hih puahphatna nasiatakin ei a ding vaipuak lianpi hong suak mawk pen, a pil lo penteng, a hai penteng, bangmah nei lo penteng hi ta sawnsawn. Koi lakah i thu lut peuhmah dih ahi zongin, ute naute, Pasian in a thuman nusia ngei lo hi. Zani takin ah bawlsiatna nasia lua kisa, sapite an dinga kithahna, a pum phel langsuah a, a langkhat a sing-at tawh at khamsuk zawzen, ngawng kitan, a hingtanga mei tawh halna, tampi tak puahphate thu i sin khin zo hi. Ahi zongin kuaman awlmawh lo, a tamtam cihna suahtakna a tawpna bang hong lut? Biakna lam le kumpi lam hong kihualkhop takteh pawlpi siangtho loin damdamin ah i pawlpi hong nin, hong nin, hong nin a, tuni ciang kisawp siang zo nawn lo. Ahi zong Mangmuhna sunga hong kum ding pa, a mite sik ciang khut tawh a makaih ding pan, ama khutte vana vantung mite phiaukawi tawh leitung a atsak ding hun a sawt lo in hong om ding hi. Tua hun tak ciangin ahih leh thuman hanga nawlkhin thuak a kisa teng, Pasian lamen kici napi a Lai Siangtho sim ahi lo, a pualam nopsakna teng tawh a vai nitum teng pawlpi haihkhiatna hong om takteh pulh ziahziah ding, pulh ziahziah ding. Ute naute, tua hun hong tun ma-in a kimuh theih lai-in Topa nai om lai-in zuan lo ding i hi hiam? Topa in telsiamsak ta hen. Na nasia taka kipulh ding i pawlpi sung. I pawlpi dawite'n do, kua zang ding? Na innkuan teng zang ding hi. A teelsa mite mah zum a kitun ding thu um lote kiangah nasia taka haihkhiatna hong lut ding. Tua ahih manin ah ute naute, hih khemnate i nan zawhna in nang tekin Lai Siangtho na sim kul ahi. Kei tek ka kipuahphat kul ahi cih tuni-in a thak kiphawksak nuam hi hang. Singlamteh tungah Topa Jesu a thah manin suakta kisa in awngin gualzo kisa ahi hang, Kha Siangtho humop laibu khat hih bangin na na at ngeu zen hi. Singlamteh tunga Topa Jesu in a zozo hi cih aw in dawimangpa ding sihdak kitum hi ci zen hi. Tawntung nuntakna mite in a ngah theih nadingin ama hih theihna, ama sepzawhna muangin ah Tanpa singlamteh tungah a thah laitakin lungdam lua kisa ahi hang a zozo hi ci-in ah Topa Jesu awng takpi a, ahi zong dawimangpa sihdak kisa thei hi. A kisik kik dong ama ding hun om nawn lo. Dawimangpa dia sihdak kitum khin zo, ute naute. Mihing lam pan en leng a gualzo ding tawh kibang ahi hang, ni thum khitte sihna in len zo lo a, vanglian Topa thokik hi. Halleluiah. Tua Topa bia i hi. Tua ahih manin ah thuman takin thu a khen ding pa a sawt lo hong kum ding a, tua laitakah amah lamen ah a ngak mi khempeuh in vanah hun hawmthawh loin amah tawh hun kizang ding, thu kikhen ziahziah ding. Tu laitakin ahih leh bel mi thukhenna thuakin hong kimat ding lau in tai kei, kei bang ka lungnuam het lo. Ahi hang lah amau amau sep ding hi zel si. Tayawen a omte hong man het kei e, hong khah kik zel hi lo hiam? A matmat teng uh pen tayawen lo teng hong man hi lel in, a kumpi gam khat i sep ding mah hi zel ahih manin ah i hehnop hang kiheh thei lo zel hi maw? In ahi hang zong amah lamen ah a ngak mi khempeuh tua hun takteh sanit ta ciangin ah thu kikhen ziahziah ding hi cih tuni a thak kiphawksak nuam hi hang. Sihna zo in a tho Topa'n tua takteh upna tawh thu ngen hi lo, amah tawh kimaitang tua in ah Topa tawh kikhawlkhawm ding hi hang cih tuni a thakin kiphawksak nuam hi hang. Topa kammal Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Peter laikhak masa lian 5 a neu 8-na, note pilvangin khua phawk un, na gal uh ahi dawimangpa humpinelkai bangin a nek theih ding zongin amah buai lua ta. Tua theih hi napi hang, kumkikna lamen innkuan in Lai Siangtho sim dia hun pia zo lo. Kha Siangtho laibute, kamsang lai-atte sim dia hun pia zo lo. Zingsang khuavak le eima mimal nasep ding bekbek tawh buai i hi hang, I khete kipalkha i tuk loh nading aman a vantung mite hong cingsak teitei. Halleluiah. Ama kiang zuathuai hi lo hiam, ute naute, zuathuai ta sam ahi. Kawlten sabi nam le ci. Ei pa bang i cih tam? Bang e? Sia Sut. Sabi tam nam le a cih teh, nene in a hiang lungdam ding a thei lo te ai ve. Nene, nene, an kuang piak hi ding hiam thei lo. Nene, nene, a pakan pai phei sia lungdam ko ding thei lo a. A pazung unau ci a khuak sungah bangmah a om lo te a gen nopna hi. Vantung mite hong cing kemsan sunin zanin Topan cingsak ahi. Tua Topan pilvang un, na gal pan ama hun tomno bek ahihna thei a, amah buai mahmah. A hiang ei buai kei lo. Hi kisa mahmah phiupheu lel. Tua ding hi kei, ute naute, i hun ko a, Roma Lai Siangtho a lian 13, a lian 12 khat, a lian 13, 11 pan na na en. Tu hun bang hun ci theih hun hi. Khang lo un, khang lo un, leitung nate nusiat hi. Pasian a lungdang damsak gamtatna bang hiam cin kan hun hi. Ci napi i omnate a nuamsa le, ute naute, ei hite ding hi kei hang kipuah phat hun hi. Kei hangin ka nu ka pa, ka taten a thuak lawh tam aw. Kei tawh bel kisai lo a hiang, hehpih mahmah luat maninah kisai lo pia ka va lep ci ni maw? Nupa khat om ai ve. A pasal in zu khaminah, zu dawn then zu khaminah kitom. A tate thum. Ya, i mai-ah ong tu tanote maw, Lucas te gualgual, a neu pen Lucas cia khawng phainah, takte a u pen hua naute cia maw, cih bang thum neinah. A pa zu kham le kilungtom. A beel teng lawn, a pakan teng lawn sui kei. A zi le a ta teng mun khat om, a zin phin kei lo pen a khe tawh sui phei. Hih pen bel a veng a pa min ahih kei le kuakuan hong mawhsak phial zong lailut kul mai inteh cinah, a sia a om le zong thuak mai ni a cin lailut a na man phei. Nambat khat, na zi sum tawh na lei ahi lo hi, sisan luan lo ding hi. Man na piak a, man kilei a, Zomite ngeina tawh na lei ahi. Nang simmawh theih lo ding. Deihtaka ka hih theih zah tawh tai dikdekin thu ngetsak. A tawpnate bel tun Pasian hehpihna tawh biakinn hong zuanin hong it mahmah. A Pasian thupha ka cihna hi. I taten lamet bei ahi. Nu le paten i mailam khual lo a, i tate ding i etsak loh man i tate lamnawl tungah khitui naptui luanga om ahi. Mi tampi tak om hi. Zu ne bangkua khangkaih man i pate hong kitawng, i nute hong kikamtam le i lungnuam hi lo. A ki-ihmu hi lo, a ki-ihmu, a kineih bek hi. Kilungnuam ngei lo. Mite mai-ah i ngawng i dak sangsak ding kingam lo mah hi. Tua ahih maninah nu le paten na nek na dawnna vua tate a ding hong etsak ta peuh un. Tua ahih leh nang sanga hong it zaw vanglian Pasian nihveina hong kum kik dia a mi siangthote hong la ding ahih leh tua a dingin kiginhuai hi lo hiam? Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah Lai Siangtho sim hun ta, Topa kammal pen nuntak hun ta hi. Kei hangin ka taten maimialna, maizumna bangzah a thuak zen ta maw? Kei hanginah ka zatkuan sungah, ka pawlpi sungah, ka upate, ka siate, ka pawlpi mite, ka sanggam ka u ka naute bangzah vei a maimial ta maw? Topan nang hong sapna koi bang sam, leitung mite adingin ci banga al hi un. Na gamtatna khempeuh uh a yahta om ding e. A yahta om ding. Ci al ne theite, a ci am lo ne thei lo, oi limei, tuni-a phawk le a alna phawk le na Khristian nuntakna, na nuntakna pen a hing biakna hi dingin Topan hong teel ahi. Tua ahih maninah ute naute, dena ka cih la pen sakhawm ni. Topa i zuan ding uh. Music tumbuah lem dia. Sia Kim, Sia Sut, hong hun la. Topa i zuat hun ta hi. Nu le pa gamtatna hangin tate lamnawl tungsak kei ni. Pawlpi thuhilhna hi lo hi ute naute. Minam khat ciang leltak a ding thuhilhna hi lo ahi. Amah lamena a ngak mi peuhmah in siangtho nuntakna tawh i ngak kul ahi, Topan telsiamsak ta hen. E key tawh maw? Hehpihna tawh a mal a om leh hong thusak o maw sia. Guai sakhawm ziahziah ni deih lua ing. Zan nai 2 val donga kei guakin sainah thu ngena kong tonpih la hi mah ka deih mahmah. In hehpihna tawh hih la tawh ki-ap ni. Nang ummawh lo, gen suk ziau, pau suk ziau. Na gei an khitui naptui tawh zan ihmu thei lo a thuak, biakinn hong tung nawn lo. Nu le paten tua bangmah ei a ding bek ngaihsun. I tate bang amau koici thuak thei lo. Hihte in i khalam nuntakna tung tuantualsak ahi. Kumkikna lamen innkuante in nasep ding hi lo ahi. Vantungah kum 1000 sung thukhen dingte, thukhen puan i silh hun ta, thukhen neihte i ni sa ni tawh pongman a om nuntak hun a sangna lam kah hun ta hi cih tuni-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Amen. Topa na tate lai-ah, Topa na tate lai-ah, kol i suak simin huhangna le sianna deih ka gam uh a luah zo. Ki-itte, kilaizomte, Topa a hial zo ta. Ki-itna mun a nei nawn ta lo. I Khristian nuntakna hih ahi, ute naute. Topa na tate lai-ah khatvei lai. Kol ni suak simin huhamna, huhamna le sianna in ka gam uh a luah zo. Ki-itte, ki-itte, kilaizomte, Topa a suak zo ta. Ute naute, ki-itna mun a nei nawn ta lo. Lamkik hun ta hi maw, puahphat hun ta hi. I tho ding aw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I gam zong Topa na hong it lai. Bang hanga i Topa bel liatu i hih lailai? Kisikin Topa i zuan ding uh. Amen. Praise the Lord. Khelvangin aw sen mawkno sangga a tam nge. A ithuai na naupangte nangawnin zong a thuakna poi lua hi. A poi in a mulkimhuai tulai i nuntakna. I Topa a melsiatna ahi. Puahpha ding ute naute. I tho ding aw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I gam zong Topa na hong it lai. Amen. Bang hanga i Topa mel liatu i hih lailai? Kisikin Topa i zuan ding uh. Suang hong tho in tun le zua, cin le tuai teng aw. Kisa thei in om kei ni, kingaihniam a hun ta. Kisikin i sul hei le ngaihdamna i tang ding. Amen. A liama i zuan meng ding uh hi. Praise the Lord. Ute naute, i tho ding aw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I gam zong Topa hong it lai. Bang hanga i Topa mel liatu i hih lailai? Kisikin Topa i zuan ding uh. Zuang hong tho un tun le zua khatvei lai. Zuang hong tho un tun le zua, cin le tuai teng aw. Kisa thei in om kei ni, kingaihniam a hun ta. Kisik ka, i sul hei le ngaihdamna i tang ding. A liama i vekin, a liama i zuan meng ding uh hi. Amen. I vekpi in ute naute, i tho ding aw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I gam zong Topa na hon it lai. Bang hanga i Topa mel liahtu i hi lailai? Kisikin Topa i zuan ding uh. I tho ding aw, khatvei lai ute naute. I tho ding aw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I gam zong Topa na hon it lai. Bang hanga, bang hanga i Topa mel liahtu i hi lailai? Kisikin Topa i zuan ding uh. Kisikin, kisikin Topa i zuan ding uh. Amen. Halleluiah. Topa kiang zuat hun hi ute naute. Tuni in nang a dingah gupna ni hi a, tuni a na khensatna in na zing ciang a dingin lametna hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni a a kimu dingin kiging inla, zing ciang a dingin a tawntung a dingin a hi thei bang kiging in. Den ciang a kimu dingin kiging khol inla, zing ciang hun hong piak leh a hoih penin nungta in. Tua ahih manin ah tuni in thukhen dingte i hi. Thukhen dingte neih sianthona, thukhen dingte i neih panmun, dinmun, amau munah a lut dingte i hi. Tua ahih manin a kipat cil a kong gen, Khristian nunna i lifestyle ngiam lo hi. Standard sang mahmah in a kitai hi. Tua ahih manin ah pilvang a Topa thu nuntakpih hun ta hi. Lai Siangtho en a nuntak hun ta hi ci-in ah a hong gen phahphah nuam ka hi. Tuni in ah ute naute, Mangmuhna lian 20 a neu 6-na bang na na gen hiam cih leh, hih thawhkikna masa sungah a kihel mite bang ci ta? Mi hampha ahi. Thawhkikna nih, nam nih in om ding hi. A pi in ah, a yang ah thawhkikna masa sungah hong tho dingte pen Jesu Khazih lamen a, siangtho nuntakna tawh amah a lamen, Eden huan panin a khang a khangin ah Pasian tate lei sungah luphum khempeuh, Jesu Khazih in hong tho in cihna aw a zak tak ciang hong tho ding a, tua sungah a kihel peuhmah mi hampha ahi ci. Tua leh thawhkikna masa om ding leh thawhkikna nihna om ding hiam dotna kul nawn lo a, a masa omte a hampha cih khit nak leh, na nuntakna bangbang na tuak nawn Topa sung hih kul hi cih hi ta hi. Ka ne in ka dawn zongin, ka gamtat ka luhek ka kampau in mite adingin khuavak ahi kul hi. Pasian hehpihna tawh i vekin tatkhiat i hi. Pasian hehpihna tawh man nei a hong kitan ahi. A yang tua man nei Topa in a nung cianga mawhmawh dinga hong tan hi lo ahi. Puahphatna in ute naute nang le kei bawl ding ahi. Mihingte in luang khamin ahih manin zanin bangci, luang tampi khama ahih manin nang le kei thuman kimuh lo ahi. Tua manin nang panin zong hih bang Topa in hing biakpiakna dingin hong lam en hi cih tuni a thak kihanthawn nuam hi hang. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Thessalonika laikhak masa a lian 4 a neu 16-na, tua hun ciangin Khazih sunga misite hong thokik ding uh hi. A ihmu lai mite hong tho dinga, a hing lai Pasian lamena a omte, Pasian ciaptehna sangin ah, Jesu Khazih gumpa honpa in sangin ama ciaptehna ahi thuman nuntakpih a, a sanggam a u a nau in nawlkhinin pampaihin a simmawh bawl leitungah guallel a kisa mite Pasian thu hangin ah tua ni tak ciang pahtawina sang pen kingah ding hi. Halleluiah. Tua manin hih thuman ka pom ding takteh, ute naute, nusiat ding tampi tak om hi. Paih ding tampi tak om a, a yang upna tawh i letthuah tampi tak om hi. Mihing hi hang kithanem lua hi. Ahi zongin eite hong tanin ah sihna i let zawh loh Topa tua vangliatna tawh eite hong makaih ding a kigingsa in om hi. Amen. Topa a sawt lo in hong kumta ding, kua a ding, kei a ding hi lo hiam? Tua ahih manin ute naute, tuni hih thu tawh Topa thu lungngai khawm a inn lam a zuan ding kideihsak mahmah hi hang. Bang hang hiam cih leh hun tam semsem i hun i kalsuanna mazang semsem ahi hang kumkikna thu kuaman genin nei nawn lo. Na nuntakna uh kipuahpha un kuaman ci nawn lo, tadih pei nawn lo. Tua manin Nagis hun lai-in i Kawlgam a mi a tawm pen 400,000 le a lang bang si dingin kilamen hi, a tawm lo hi, 400,000 le a lang. Tuipi gei-ate bang nuamsa vial in ah deihtaka tuihual in a inn uh ciang vuk to in ah. Tua leh khatvei tuihual in a i ci delh to a, a vukna ngasa golpipi nusia daih ciang a tui a kiamte delh suk ngeingai. A ngasa bek mu, a deuhdeuhte a tuihual in vuk to zel a, i men tua 200 300 a si ziahziah. Tua lakah hih online panin hih live a kiluan ahih manin a zak leh zong ama thu a gen hi mai ning. Chiantaji panin ah Siamah Mangnu, ei mi lakah a thuak mahmah huih i let, vanlai zanga huih i let ahi maw? Kia kikin a hing a kitawm ahi. Tu laitakah America om ahi. Ciam khai. Vantungah huih in len. Kia kikin kitawm. A nik a puan teng om nawn lo. A mihingin kitawm, tu dong nungta hi. Mukha huihpi, Yakhai gam. Tua lai-in ah hilhkholhna, patau kona, kigingkhol un cih a hun zui-in kizatsak to ngiatngiat ahih manin ah kiging takpi uh a, sihna tawm zaw pah lel hi. Tua laitakin sum pek khat pek nih a deihten tembaw tawh ahih kei leh gunkuang tawh setli tawh sumzonna nei ahi hang a zong zahzah tui in valh tum lel hi. Tuihual sungah mang ziauziau lel. Hilh vauh hilhna ngai-a a nuntakpih mite mi hampha cih Mangmuhna in a gen tua hi. Kumkik nading lamen hong nai ta, hong kumkik ta ding, hong pai ding, hong lat ta ding hi, kiging un cih hilhna mangah a nungta mite Pasian thupha sangte hi, ute naute. Amen. Ahi hang kuaman awlmawh lo, Khristian ten awlmawh lo ahi. Leitung gualnop nading le bangci leng Pasian thu sungah koici leng hau ding, koici leng lian ding, thupi lo a ci lo ka hi. Nak thupi lo a ahi zongin Kawlten gaung ne pan cinah kidemna limlimah i dem i ngah ding cia, i kidem gualzawhna i ngah ciangah thaman i ngah pat om ahi. Tua manin sawltak Paul in kidem nading khempeuh, hih nading khempeuh hih khin ing, kung dong tai khin ing. Tai ahi, hih ding khempeuh a man hi. Ahi hang a lukhu a ngah nai hia? Ngah maw ngah lo? Ngah nai lo, kei adingin hong ngak hi, tel ing ci lian. Hih ding teng khempeuh a zo in, tua manin tu laitak i quarter sungah i u bohsap i Sabbath School lesson koi panin hong at a le? Koi pan hong at a le? I u bohsap i Sabbath School lesson koi pan hong ki-at a le? Sia teng pa lo, pawlpi mi teng kidong ding. Sawltak Paul in koi panin at? Hei, gamdai kei veng e. Thong sung pana a lai at om ahi. A piakna khempeuh ah Pasian hehpihna phat un a cih laitak amah thong sungah om hi. A khekol kikhih ahi. Kolbulh khaukhihna a thuak kawmkawmin Pasian tate hong hanthawhna lungdam tawntung un ci ahi a man. Ei khawng hi leng Pasian nuaksan taimang dih ve hang. Hih bang nuntakna tawh hih tan ciang dong thu ka nget Topan lemsa lo hinte, UN ngakngak hi thei mahmah lo, hong cancel den kei na ci uh na. La a cih theih huai hi e. Amah tua ci lo sawltak Paul. Roma khuapi nawlah amah that dinga kipaipih laitan a sisan tak keuhkeuh. A mai-ah Roma galkapten kai ahih maninah, a iang a sih nading bek lampi bek en a, a mai panin khuavak tang hi ci zen. Halleluiah. Tua lametna tawh a nungta dingin Topan eite hong sam hi, ute naute. Na khempeuh eima deih bekbek tawh nungta i tuah khak takteh Topan hong it kei va cih ngeu mawk pen tunin kumkikna lamen innkuante ka zat ding kammal hi lo ahi. Topan telsiamsak ta hen. A kipuahpha dingte hi. Nekna, dawna, gamtat kampauna, vantungah kum 1000 thukhenna ah nasem dingte i Christian lifestyle i sang et kul hi. Min ne tah cia ne, min gen tah cia gen, mi paina khempeuh a nuam lamlama va tai den keina pen Pasian mite. Tua manin Babylon pan taikhia un, Babel tausang lamlam kei un. Babel buaina, bang hang buai? Pasian muang lo, amah le amah kimuang. Van bansak ve ni, ei zong sem thei hang. Tua tuipi hong lim kik kha leh, tuipi hong tung kik kha leh, Noah dingin vantungah sakhi tuai tung ka koih laisiah lungmuang un aw, Pasian ka hi ci napi a, Pasian thupiak zan mah thu, Babel tausang lamta, Tuni tan ciang lo Pasian in amaute mawhna a en dingin pai a, khatvei Topa en a i khangin kiphisian zo lo hi. Bata pian kul den kei. Tua ahih manin ah Pasian in hih thuman taka thu hong khen ding. Tua ahih manin ah eite vantung kum tul thukhenna i ci diam, hih vacation ah a kihel dingte i hih manin ah nang le kei zong kipuahpha ding. Topa kammal a ciah kik hun ta hi, ci a thang kihanthawn nuam hi hang. Topa in telsiamsak ngiat ta hen. Khazih sungah site thawhkikna masa kihel ding a, a hing lai mi siangthote tawh vankim lai-ah laktohna kingah ding hi. Kum tul i a pat tua pan kipan a nuamtakin na kisem ding. Tua hun tak cianga na biakinn hong na pai laitaka hong koko, hong nuih sansan teng, Pasian thukham na cihte ta laitaka gamtatna suang ciang hong nuih sansan teng a ding. Topa na thu gen mah ing. A iang a u a nau lamah tai zaw ven. A sipuai ding bekbekin tai kei zaw ven, sam zo nawn kei ve ung i cih tua pitmu a man bangtan vei hell sungah thuak ding hiam? Bangtan vei thuak le kilawm ding hiam? Piancil peka kipan na pawlpi do in mi siangthote a ngawng a tan tawh, sathau sunga a kan tawh, thong sunga a khiat tawh, tuipi sunga gan ana a zat tawh, ngapi ante a zatte, hih zah a a tatsia Nimrod, ahih kei leh hih zah a tatsia pawlpi upna le Lai Siangtho le ni biakna pana doctrine man lo hong lutpih, hong hualkhawm kumpite bangtan vei kang le kilawm ding hiam? Ken, Topa aw, a khang a khang a do eite kha khat sung kang hen, ken ci thei ding. Tua pen kei neih. Tua ahih manin ute naute, Pasian thu thudonhuai ahi. Hih thukhenna tawh kisai kamsang nu zong tampi tak gen in ah, khatvei kikumkum in ah, dawimangpa le mawhnei khempeuh sih khatin si ding hi hang. Ken bel si lo ding ci. Mawhnei mite le dawimangpa sih khatin si leulian hi leng dawimangpa nak met lo ding hi. Pasian thuman lo ding hi. Bang hang? Vantunga galphuang, Pasian thukham sawm lehdo viuveu, Pasian bekin a neih ding zia thu deih deih gawh, ama om nadingah mun om lo. Vantung pan galphuang lel leitungah Eden huanah lut, lut sim, thuman lo teng gen, Pasian langkhatah thu gen tangtang, duplicate meitu teng khempeuh hong thehzak ta. Tua pen mi teng hong umsak. Tua bek hi lo, kithahna hong piang masa penpen unaute tungah sisan hong kila ta. Bangzah ta lipkhap huai ding. Cikmah hun Adam le Eve in a mangin man ngei ding hi kei ven. Hong kithat ta. Hih pana a pat tuni tan ciang dong ahih leh, dawimangpa le mawhneite sikhawm leu hi leh nak met lo ding. Pasian thuman lo ding hi. Ahi zongin kamsang nun, amah pen a tawpna ah mi khempeuh a thaman khita a kat khitte amah a tawpna kangtum ding, kihaltum ding hi. Ute naute, tua hawmthawh om lo kum tul sung kila ding ahi. Tulaitak na dinmun bangmah hi lo, tha kinga lo, nang le nang thanem kisa na hi hang, na upna, Lai Siangtho simna tawh na hun pian la Topa kiang na pelh kei peuh lecin hong la ding pan a hun teng la ding hi. Amen. Aman ama na sepsem lel ding. Tua mihaute mipilte kul lo, na Lai Siangtho sim tawh thuman takin om lel. Pasian maipha na zon nak ahih leh lungtang tamzan a mu Topa hi. Topan telsiamsak ngiat ta hen. Lungdamna Zawng Lai Siangtho en pak ni in ah, a lian 5 a neu 28na Topa kammal bang gen hiam cih leh, hihte khengsuk zatzat pak ni in ah. Hih thu ka hong gen ciangin lamdang sa kei un, han sunga a om mite a cih takteh mi khempeuh hi lo, amah lamen a ka thuhilhna manga omte keima photna zan hong thokik teitei ding hi. Pasian kamciam tua pen thupha lametna kici. Tua ahih manin ute naute, a picing pumpi in Topa in hong bawl ding hi. Han sung pan a muat thei hi nawn lo, a na thei hi nawn lo. Topa ngiat i hong puahsak, hong puahphat, a kicimsa teng khempeuh a thaka Topa in puahsak ding. Kikhenna om nawn lo a, dahna kahna om nawn lo. Tua hun ciangin ah khualzin gamvahna, vantungah i paitoh nading bangzah takin lamna en thei lo, ahi hang air ticket lei kul lo. Amen. Meileng, Sri Kuching pana koi lai-a le i tai ngeingai. Kei bang khatvei lut kha in ahi hang kilehkik thei lo, ei lamdan a na khawl pak o cih thei lo cia tuangsuak vingveng. A tuangsuak in ma lam pana leh tai kik. Tuzing biakinn hong pai in ah ka mawtaw hawlpa nuamsa luai cianga a taisuak kha in ko tawlpi khat kikual kai ve ua. Ya, Sia Thang Khekte tawh maw? Sia Thang Khekte tawh kong pai uh tek. Amah gam khangto ahih cianga Kawlgam dana, na khawl vo kei kuih vat ning ei cihte hi lo. Khatvei i khialh khit lam a pek donga tai. Grab kisam tangtang. mawtaw kituang tangtang. Buddha a ka muhdah mahmah khat gen leng ci pong inah, Buddha khat i khen khit cianga i lut nadinga gate omte kuaman cing loin a hiang kikan thei vet lo se ci ciat. Tua pen a tang kilkel khat om. Tat leng lungdam peuhmah klak cin kihong vial inah, zani Sia Kim Pu in, "Sia, kei tawh kihal lecin suakta kei ni," ci, "Kei khiang nai ong," ci vial ahi ve. Kisuakta thei lo. Sanit ta cia amau na hi. A hiang vangam i lut toh takteh kua ticket-te kisam nawn. Halleluiah. Eite lamlak ding pa, eite i hong makaih ding pa pen na khempeuh bawlin a piangsak Topa hi a, zani takin bang ci ta? Kal khat sung ni guk sung tawntung universal te ei vak dingin Pasian hoihna, Pasian liatnate lihla dingin a hiang Sabbath ni a tun sial inah Jerusalem thakah Pasian mi siangthote kikhawm dingin bang nin Pasian pahtawi ding? Sabbath ni. Hih pen Seven Day te upna maw? Hi lo. Bang i gen a, Lai Siangtho i gen dan ahi. Bang hang Seven Day te i thugenna bekbek ci den kei hiam ute naute? Seven Day te upna hi kei zaw in, Seven Day te in kuama deih loh thuman tangko ahih man amau a tawh a kibang hi bekin mihing khempeuh a ding ahi. Topan telsiamsak ta hen. It lua, deihsak lua, zasak nuam lua, deihtaka i gen pen Paul lungsim hong ci ta lailai. Bang cih nawn ding? Tua hi ute naute, i deihsak man lian bek ahi. En Sabbath pen Seven Day te pia ngeingai e. Tua lamah piakkhiatna hat peuhmah hi lo ahi. Pasian in mihingte a ding a cih khit nak kinialnial nawn lo ding e. Kei mihing ka hih leh ci a kitheih khempeuh a, a veka a bawng un hi ziau. A hiang en tua ciang tel lo cih pen hong bawlpa a dingin a ngaihsut huai mahmah. Kei hi leng bang ka cih tam aw cih ding a pa hon khat om ahi. Topa kammal themcik khat paisuk lai ni. Topa hong pai kik ni ciangin a nungta lai eite pen a si masate tawh tuam lut masa om lo ding. Bang ci ding? A kibangin vantung a lengto khawm ding a cih leh tu laitaka misi cianga vangam a puakpuak Pasian nasema kineite hilhna man maw man lo? Man lo. Hehpihna tawh a man lote man lo ci ngam ding e. An nenin a lungdam theite hi ding. Ken no an ne hong samin a sia nang bang duh na hiam ci, ka lungdam lo i cia zasan toi le kei a lemta ka cih pen ka zuau hi lo ahi, ka lungdam ahi. Topa tuni ka khamkhop ding a nong pian i nuntakna khop ciang Topa hong piak a lem pen ahi. Kei lungdam mahmah, nong vakna uh, nong pi bawlna uh nasia lua. Kei hih bang tuak ngei lo. Lungdam lua ahi zong ute naute, tua sangah a thupi zaw eite hong pi ding pa vankim lai-ah i lentoh ni takteh leitungah i thuakna teng kimangngilh in tua lai nopsakna i lungnopna in mihingte kamin cin lo ding zen. Topan telsiamsak ta hen. Kei thalakna hih bangte peuh ute naute, Lai Siangtho in ci hi cih leh a ci pawl ka hi. Topa mahmah eite pi dia hong paisuk ding hi zen. Kusale hong lot nawn lo ding. Amah teek hong pai ding hi, vantungmi mangpa. Jesu umin a si mite hong tho masa ding uh a ci veleh. Tua hi cianginah nang le kei zong hih thawhkikna sungah khatvei a ka gen dana kikumkum amah bel hingtanga mu nuam a, a kum pen kum 60 bang hin hingtanga mu nuam. Ken hingtanga ka mu kei zong Topa aw, a thanem na silapa deihsak lua kisa gengen hawmhawm picinna nei thei tuan lo nong kum kik teh a hingta kong muak het kei le zong thawhkikna masa hong kihelsakin ka thanemna kong uplahna hong huh in. Thawhkikna masa kihelte mi hampha hi. Tua mah ute naute, hih i u i naute kiangah hih thuman tawh nungta tek a hi leng, gen ngam tek hi leng, innkuan sungah hih tawh nungta ngam tek hi leng, i zing cianga nuntakna dih pata a kel hi cin hi leng ka tanute ka tapate a la khang cing khin a a deih mawk ta maw? Nu le pate tua patauna tawh patau dingte hi lo hi. En i puah kei a, en i zun kei le dawimangpan mun hong la ding ahi. Puah kul ahi. Amen. Amen. Topan telsiamsak ngiat ta hen. Korin laikhak masa lian 6 a neu 2, 3na bang gen hiam cih leh, mi siangtho Pasian mite in leitung mite thu a khenzaw ding ahih lam thei lo na hi uh hiam? Thukhen ding vive hi. Vantung mite nangawn thukhen ding. Nak lawphuai lua. Khatvei zum tunginah hong taina uh pen a muh li. Nambat khat, tua pen sanggamte khat in cycle tawh vakinah a nunglam pan taih le a taihna pan pi 20 kilawn inah kilumletin a lu kitam si lian. Zingsang nai 6 hong tefong kiset. Sia Khai na hiam? Hi mah ing. Bang kong huh thei tam ka cih leh, Zia sakhan pai in ci lian. Ehei. Zingtung thuzak good news kei ve. Tua ciang ki-ap Topa. Zia sakhan pan hi photphot ahih teh thuman lam, thuhoih lamen keng in hong kithuahpih in ci-in. Kiten tung hi in. A lawmnu kiang va pai pak ning, inn ah na om in ci-in pai. Pai in ah, a muh li tawh tai. Hih kua hiam, na sanggamte hiam, ka sanggamte hi mah. Zan nitak a a cycle taihna, tua bang, tua bang, tua khin. Number khat, na license without. Number nih, a hawl pen in zu kham. Number thum, license nei lo. Takte, mi thahna, maw, thahna tawh, tua teng tawh hi. Buai lua, cih nading thei lo. Tuleh, bang mai zong, kei Pasian nasem, 45 kungah om ing. Ka leihsa hi in ah, ka min hi in, ka matpongten hong ap ning. Hih tawh kisai in ah kei sep theih ding a om leh, a na lo in hong gen un. Ko lam pan mawhpuak om hi. Pai. Teng 60. Ka khasum tua zah, tua zah in kei Pasian nasem zuau lo, ahi bang lian hong gen ing. Teng 60 ka ken tat nai lo ding hi. Tuleh ko kong gensak thei om kei in a site tawh kimu in ci, a site kiangah. Zingsang in ah Sia Thang Khek zi Sia Nu in ah hong gen in ah, COVID-19 lai-in hong kiman hi ci. Mawtaw bang pen a hoih lia thong, thong tawh kiman a, a hoihte kituang vial ahi ve. Tawta lua kisa tuang ngei lo, mawtaw pikelte mawtaw bang a tuang leng nuam kisa zaw lai de. Sofa tawh hi mahmah lo, ki-um pheuphau kei. Pai. Bang mai zong ci-in ah, amah lah a kha a sim a tangek uh nusia, a zi tawh, amah pen a pa hi in, Sengam lam pan a nasem, lawngkasa huai pan a hong ciah, datsi a om lo, a mut a, a thun a awn siuseu pen. Tua taih phei lian ahih ciang a, tavuan lak loh ding lah hi thei lo. Tua ahih tak ciang a, hih pen ken ka phisian loh phamawh ding hi ci-in va phisian. Tua laitak ah bang phawk kha ka hiam cih leh, aw, a man bang a thu hong kikhen teh a kinial thei hi kei ve ci ka lungsim ah hong lut lian. Tua ahih manin ah hih thukhenna in thupi hi. Tua ahih ciang a zi kiangah, Kawlte hi in ah, hih Magui lam pan a hong pai hi in ah, amah aw ci. U nu aw, ken kei tua dan lian hi. Ahi hang, kei pen Pasian nasem ka khasum tua dan, tua dan. Nei lo lua kisa Kawlpi lam pan a nasem dia hih lai hong pai, a lawmte kha ka paisak hi in. Hong ciah kik lamte hih bang lamet lo a thu hong piang. A kizuau thei hi lo. Nang zong na tuah hi. A sisa na pasal hong tho kik lo. Ken la thosak nawn thei tuan lo. Tua zah in hong pia ning ci leng la tua laitak a ka dinmun hi dan lian hi. Hong theisiam in. Ahi hang nang lungkim zah ciang ka hih theih tan ciang hong hanciam ding hi. Tua leh palikte cihzah ngen. Lem lo. Tua leh palikte in, sia aw, nang zong tua dan na hih teh, amah zong tua dan, na nih tuah vua kamsia kituah kha na hi uh teh, hih dan in hi un. Hantanna le ciah le kuan mawtaw bei khempeuh le a halna, Kawlte ciah sihna kihal maw? A halna sum bei khempeuh sia si in. Tuate, nang zong bang bai zong na pasal hong hici thei nawn ding hi lo a. Ko, hun hoih lai manin ah, tua palikte in ah mawtaw pikel den ko ka hih theih zah un, huhna hong zonsak nun. Siapa zong a gensa na zak hi, amah zong tua dan tua dan hi. Ka vek vua kilem ne, a taktakin ko lam mawhpuak za a za mai. A muh li, zukham, mumu, a nihna, cycle without, takte luti muh, lutat muh li tawh hong tai. Kici thei mahmah lo. Bang hang? Khial ahih man. Ute naute, vantungah i thukhenna thuman taka thukhenna hi. Kuaman bangbang ahi zongin, sia aw, bang bai zong na le muh tawh, vantungah na le muh kizang thei lo. Tua ahih manin ah, tua lai-ah nasem ding mite in, i nuntakna, a siangtho khuapi sungah lut dingte in, Kawlte ciah na maw na meh a om kei in, tua pen vantung lut ding cin diansuk dian tohna nak nusiat huai lua hi a ci nong kai Topa'n telsiamsak ta hen. Vantunga thukhen ding mite, mi siangthote in vantung mawh nei, mi mawh neite na leng thukhen ding i hih leh, i Christian standard tunin khanhuai mahmah hi. Hong pai ding pa hong zekai nawn lo ding a, a sawt loin hong pai ta ding hi. Tua ahih manin ah tuni-a na upna, nitak sim a i cih bang ahi ta, i sawngpoh bang a le i team pen bang ahi ta, na thau 2026 pan a 30 dong i sawngpoh bang ahi ta. Lai Siangtho ah i zung kip kha ding, grounded in the Bible pen. Pawlpi in hong it lua ahih manin GC pana hong pai planning in, grounded in the Bible, Lai Siangtho zung thuk kha ding. Ei mahmah ahi maw, nuten i lam ding, biakna tau i lam ding om ahi, i puah ding om ahi. Nu le paten i lam lo, i tate lamen ken. Nang na puah masiah na taten kipuah ngei lo ding hi. Kam sawm na pausan na gamtatna in thuhilhna hih naupangte adingin thi yau muk om zaw, bun zaw tham hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho bulkip ngak hun ta hi. Biakna tau kicim khin ta, Pasian kiphawk nawn lo hi. Tua ahih manin ah tun Pasian phawk a Lai Siangtho ciah hun ta hi. Vantung mite thukhen dingte siangtho nuntakna tawh i nuntak lo in, ei hong nei Topa, eite hong tan Topa siangtho ahi. Ni 40 sung sitset tui dawn lo, an ne lo a om laitan a galpan thei leng gilkial ding ahi teh thei lian. Tua laitaka Topa Jesu tunga maitanga a pumpi tunga sisan a kileh in mi pongman khat i, mihing khat i neih ding sisan kileh nawn lo hi ci. Sidang. Misi a sih khit cianga kileh nawn lo, kang dingdeng, kang dingdeng. A si khawl ta. Tua i maitang tawh om hi ci zen ei. Van le lei tuipi na khempeuh bawlin a piangsakpa, singlamteh tungah tui duhin awng in ah tui ngen a piangsakten tui khum pia zo lo i ci vele. Ahi hang nang adingin tuni hun hong kipia lai hi. Na Pasian in nang adingin nang tung pan a lamet pen in siangtho biakna, a hing biakna ahi. Tua kan a man bangmah lamen lo. Tua ahih manin ah tunin Rom laikhak a lian 12 a neu 1-na, ute naute aw, leitung mite gamtatna bang gamta kei un. Na gamtatna khempeuh a hing biakna hi sa. Halleluiah. A hing biakna hi kul hi. Kipuahphat kul hi. Na tunna ciangciang Lai Siangtho tawh mailam nawt a, Lai Siangtho tung kilam hun hi ta hi. Tua dingin tunin Topan hong hopih ngiat henla, hih thu ka hong gen ciang lamdang sa het kei un. Han sung pana mi siangthote tawh amah lamena a om khempeuh tuni-in ama kiang lam zuan a, vantung mi mawhneite na leng nuamsa taka thukhen ziahziahte lakah i kihel tek theih nadingin a za a ngai mimal adingin Topan a thakin thupha hong hisak ngiat ta hen. I hun hong cingto ahih manin ah hih lai-ah ma khatvei hial bawl ding, a nihna kipan, a solo in kipan kik ding hi takteh, hehpihna tawh i thugente ute naute ka pau in khum lo ding hi. Malaysia te i thu theih gen leng, i mel a hoih hang i aw khum kei a ci vele. Ka aw khum lo hi. Ahi hang Lai Siangtho bang ahih teh hehpihna tawh hong thupi simsak ta pen. Kin loh man le awlmawh loh mana a pukte i khak loh nei hi. Paulap zonna a tawm thei pen a beisiang i cih kei phial le zong, Topa Jesu hong kum ma, i neih ding lamet lungmuanna i neih den kei nadingin hehpihna tawh Lai Siangtho hong simsak ta peuh un. Hih lai-ah Maranatha hong kipuak in, hehpihna tawh a lunglut a sum na neih kei leh free in hong pia ning. Na sim hamtang in, na khalam nuntakna hong kilamdang tektek ding hi. Haksa na sak leh, ahi hang haksa na sak kei a pia ning na ci a 15 hong pia lecin bel ken mala ken zong lei kai cia ka na piak kul ve. Ahi hang deih a lei zo lo, ahi hang sia aw deih mahmah na ci leh maizum lo tang pai lo, hong pia ning free a, am lai zahzah mah hong pia ning ei. Na sim in, khalam nuntakna hingsuah hun ta ute naute. Lai Siangtho zung thu kha hun ta, Lai Siangtho ciah hun ta hi. Amen. Amen. Tua dingin Topan a tate a thakin thupha hong piasuk ta hen. Siapa in ah Topa kammal kicing tak le khauh takin ah hong pulak ahih manin ah nakpi lungdam i ko hi. A genten gen zawh ahih manin ah tutsa tutna nuam taka ngaiten i ngaih zawh ding pen bel mate khalam cidamte i nuntak zia ding hi. Hai le, zingsang lam i hun i hial bawl ding a, music team te, music band te na mun uh ah hong la un la, min hong sap laitak keimah zong om ding hi cih i sa ziahziah ding hi maw? I sa ziahziah ding a, tua khit ciangin ah hun zawh lungdam kohna Pastor Daniel in hong makaih ding hi. Tua khit ciangin ah tua thungetna i man khit ciang Sabbath School Department te in ah mai Sabbath a ding maw? Gen pulak nop om le hong pulak un a, tua khit ciangin ah hun nihna zom pah ding hi hang. Music band ten kinawh ve vuan le. Min hong sap laitak keimah zong om ding hi. G tawh maw? Hih setset lua guai. Khangno la sak ni na, i vekpi a ding khawm a sa ni maw? Sa ziahziah ni maw guai. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za a, zingtung khuavak tawntung nuamtak tang ding hi. Kiphelna ngah mihingte in gungah hong kikhop ciangin, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Amen. Zingtung meikai om lo khuavak Jesu min tawh si tho a, Topa tawh nungta ding a nuam suntung hi. Amen. Sihna a ngah mihingte in vantung inn a tun ciangin, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Amen. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Amen. Topa a na hong semsak a zing ni tung dong mah tengin, kidopna tawh ama inn a kensak hi. Amen. Leitung sihna hun hong khen hi. Leitung sihna hun hong khen hi. I nasepna tangzo in. Amen. Tangzo in. Min hong sap laitak keima zong om ding hi. Praise the Lord. Amen. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Topa lungdam ung ei. Nangmah in nong ompihna tawh kal khat sung tawntung Topa nangmah in nong gualzawhpih a, tuni-in ah Sabbath ni-in ah Topa Siangtho session masa pen Topa nangmah in nong ompih manin a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Topa ka Pasian, tuni-in ah vantung kum tul thukhenna ah nangmah hong it, nangmah sunga a ihmu le nangmah tawh kipawlte in midangte adingin ah thukhenna nangmah tawh neikhawm ding hihnate Topa a lungdamhuai thute ka za uh a, hong paina tate khempeuh in ah midangte thukhen thei dingin ah Topa, thukhen mangpa i nuntaknate Topa Siangtho, ka nuntaknate uah Topa hong om a, kisittel a Topa nangmah tawh kinai semsem a Topa, nangmah sungah lungmuang na tanote khat ciat ka hih theihna dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amen. Hun khatna nong zawhpih mah bangin ah hun nihna, hun thumnate tuni Sabbath ni hun nuamtak Topa Pasian aw, nangman a lamdangin ah nong gualzawhpih a nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm naihpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Le, lungdam hang e. Sabbath School Department te na zaksak ding om leng zaksak ding a, mai kah ding pawh hehpihna tawh, kua lamah mun nong lang le Jesu min tawh kizawn hang e. Le, ken kong zaksak theih dingin ah, maikal Sabbath ni zingsang hun nei dingte, hun uh kong sepsak dingin ah, Nu Nuam Lek hi ding a, Mission News genna Tangkhaipi, Pasian min phatna neisak dingin ah Melody Gupte, lesson siang makaihsak ding Sia Thang Pu, tua teng hi inteh. Cidam ludamin maikal a zangkim thei ciatin Topa ni sep i bawlna teng cingkem ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Hun hoih, hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Guai, nungkal sungteng maw, nungkal sungteng nitak sima, nitak sima, hih tengah lungdamna thu tangkona kinei a, tua takah zan guk mate. Tua zan guk sung tawntung pelh het lo inah ka pai hi a ci teng khut lam sin vua le. Khut lam sin vua. Na ve tam siang mate zihziah. Tua leh zan nga. Zan nga kingaihsun sin vua. Zan khat bek maw, zan khat bek, zan nih ci mai ni maw, zan nih ciangciang pai ing a ci teng khut lam sin vua le. Pai man keng a ci teng khut lam sin vua. A pai man lo zong om maw, kitel siam hang, bang hang hiam cih leh off day kingah lo inah a lem lohna tuamtuam om ding. Ahi hang inah tuni inah, a paisate inah kisik lo hi ci mate. Ahi na, zan nga, zan guk pai ing inah kisik sam ing ei a ci i omna khut lam sin vua. Na khut hong lam vial leute maw, hong kiciamteh pah ding hi maw. Topa thupha maw, kuamah kisik lo hi hang hi maw, hun nuam tak kingah a. Tua bek tham lo inah, i thungetnate Topa in hong dawng inah kei bang ka lungdam mahmahna bang hiam cih leh, nunga mat le hen le thusia lasia tampi tak om ahi hang inah, hih sung inah mate, kuamah mat le hen ahi zong inah thusia lasia om het lo inah Topa in hong ompih, mawtawte zong ngak mate, hong tun hak hun om, hong tun baih hun om, ahi hang inah kitel siam lungduai tak mah inah Pasian masak inah mate, kalsuan to zel i hih manin ah Topa in i geelnate hong thup kimpih ahih manin ah lungdam mahmah hang maw. Ena, tuni inah maithak a tuamtuam zong om ding, lungdam peuhmah hang. Tuni divine service bek tham lo inah AY hun ah zong maw, maithak pawlkhat zong om ding, lasiamte zong kilang ding, ci mai ni maw. Hun nuam tak zang ding hi hang maw, i banbante limci toto inah. Tulaitak inah eite tawh hong kihel thei maw. Sia Khup Boih khut lam sin aw le. Hehpihna tawh maw, dente, hong ding aw le. Mate. Aw le, lungdam hang ei maw. Sia Khup Boih, dente maw, a tuam inah. Ina, naupangten bel thei lo ding e maw. Naupangten thei lo ding inah. Guai, upa lamte Japan menta ci i za ngei na. Ai na. U Thang ai a. Ci dan maw. Sia Khup Boihte hun lai, 2004 maw. 2000 khit lian kim a. Zomi movie om inah, ahi hang a Zomi movie pen Kawlgam hi lo inah Japan gam ah a kizaih mate. A sen mi mahmah, tua takah amah menta pa eite tawh hong kihel thei. Bek tham lo inah Seventh Day Adventist sit mahmah maw, pawlpi a it. Bek tham lo inah minam a it mahmah eite tawh hong kihel thei manin ah lungdam hang maw. Kai le, hun zong ngah lai hang maw. Zun suakte zong zun thalel ding e maw. Hun